Nam óilde Muhammad Raihan, añí óilam Bormar Arkanor Rattirang Township, Sangana Fara hoó de yíanor. Toi 2017 mazé añáráre Bormar sorkare zulum gorónor zoriya añárattún Bangladecor mazé diya foijjé. Diyonor fore añí Bangladecor mazé fonná foijjí, yar fore añí art ore aró develop goijjí. Toi añí fonná foribar fúañti fúañti eçé añárar ekkán RCMC office asé, ziyán Kemadar mazé asé. Ítarar eçé giyé añí zonor fore ítara añáre artor material ókkol diyé. Toi aste aste añáre mani inspire goijjé ítara. Yíanor zoriya añí eggúa añí mone gorí de, mani añár Rohingyar koumor bútore dóro añí eggúa añárar ziín félai aiccé de ciz ókkol asé, iínoré añí koumor muúntun ar international muúntun tulí dórim buli hoói eggúa niyot gorí. Dóro eçé kemfor mazé bout organization ókkol asé. Toi e organization or mazé dhoilla dhoilla eçé art competition ókkol ó, eçé de asé añí hissá loilam. Toi héçe zitti de asé. Award zitti de asé añí organization or fokkottún eçé ar kemfor añí 500 foijjonto award ore hásil goijjí. Toi añí art or material iín kinibolla de asé, toi añáre hás gorí family r fokkottún beci support goré añár ma bafe. Toi yar fore de asé añára eçé art gorí de hísafe bout organization ottún tura mura añárar de asé mani goríbolla éilla tura mura malpotro de hín de rohon bete añára solai loi de. Añár koumor bútottún, ze añára Rohingya community r bútottún uggúa añí mani boro uggúa artist bointo sai, haron duniyar muúntun uggúa añí Rohingya buli hoiyóre uggúa proud feel gorí hoi fari de éilla uggúa añí mani artist bointo sai duniyar muúntun. Añár art loiyóre añí duniyar manúic ókkolore ar añára Rohingya manúic ókkolore yián zanaite sai, haron añára Rohingyar beci beci ciz ókkol házi giyói de asé yar age. Toi iínoré de asé añárar ziín gura gara bái boin ókkol eçé ói de asé. Toi ítara kessú Bormar halat no sine. Iínoré de asé añára art or maiddome taráre buzaibar cesta gorí. Yar fore de asé añáráre zedún Bormar sorkare zulum ókkol goijjé, iínoré añára art or maiddome tulí dóri. Yar fore de asé zehón añára kemfor mazé life zindigi haçair, iínoré de asé añára duniyar muúntun art or maiddome tulí dóri. 3 bosór age uggúa Rohingyar bútore añára community baniyóre uggúa añára organization goijjí gura mikká. Toi zibá loi niki añárar Rohingya community r mazé añára artist ókkol toiyari gorí men hoiyóre e niyote añára uggúa organization baindí. Toi añárar organization íbar nam óilde Rohingya Art Club buli hoó. Toi íbar mazé añárar eçé 20-35 zon fuain ókkol asé. Toi íbar mazé añára artist ókkol cíkai. Yar agottú añár demakor mazé báfi fela foribó. Añí yián hoói yián hoilla gorí gorim de yián demakor mazé báfi fela. Toi añí de asé ziyán añáttun gom lager, ziyánttun añí hára farim fán lager, cúndor gorí farim fán lager, yíanttun añí ki gorim hátte. Añára Rohingya manúicottún art hoóde yián beci zoruri. Kiyólla hoité gile, ze fottek farar mazé añáráre Bormar sorkare zulum goijjé, kintu fottek farar hín honó añí no dekí, híyanolla ze ze farat accíl, hé farar maincé zane de ki ki zulum ókkol ítarare goijjíl de yián. Toi iín de asé sóbir maiddome aki dahái faribálla añárattún fottek farattún de asé artist ókkol beci zoruri. Añár community r ziín youth ókkol asé, iín beci talented fuain. Toi kintu ze talent án asé añárar koumor fuaindottún, yián estemal gorí no zane. Kiyólla estemal noó goré kiyé, ze talent án estemal goríbonor fore de asé, tará talent yiánor honó faida mumkin no deké de, yiánor zoriya de asé ítara talent yiánore estemal goríyore sámne hom mac goríba de yiánore stop goríyore. Kintu añí sai de onora yiánore stop no goríyore mumkin solai rakó. Zodi añára mumkin solai de óite gile añára ek din no ek din hámaká kamiyab óiyum.